Pagdamdam sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-attender kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sendo mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please all rise for the opening hymn. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All honor your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels chorus above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Senior Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are a strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu in the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image, and these chosen islands remember us. Look down this first world that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings that we may endure them for your sake. We beg you, Senior Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish that you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Senior Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Tender us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. respond to the supplications. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need to
let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill in our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our crust irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God to take away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear O us. Santo Niño, who has said, as you and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give the beseecher to us who ask, to give of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word, in work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish, and your love through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred infancy's sake. Hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo sa pang mga kalamidad, amang makakaman, iniitas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pagataman sa pagtaumo kan sa mga pangipudigdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami nagimarahay na para ataman kan sa imong linalang, day minasabotan asin autoban sa imong kabutan na tamanunan kinaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mga salanggibo, asin ngunyan namamatian minan padosang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig kan tiginitan, nagdadakol asin nagkukusogan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ikaw mamomoto na Ama. Sa imo kaming minahagad ng kapatawaran ka sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namomotan, asin mga pagrugari sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang na ipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngalan ka ng Ama, sin ka ng Aki, sin ka ng Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po ang misa vigilia sa solemnidad kan pagkamundag ni San Juan Bautista. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intensyones. Pasasalamat, 46th wedding anniversary, dulot ni Anonymous, pasasalamat, dulot kan Del Rosario family, pasasalamat, dulot ni Leticia Mediavillo, pasasalamat, dulot ni Jennifer A. Lopez, for promotion, dulot ni Mr. and Mrs. Romel and Crisa Ann Bailon and family, pasasalamat, dulot ni Anonymous, for project proposal approved, dulot ni Engineer Victor Azevedo,
Pasasalamat, dulot ni John Mark Belyasa. Pasasalamat, dulot ni Melqui Racho. Para sa espesyal na kahagadan, dulot ni Walter John Sorbano. Para sa kapayngaloan kan kalag, Evelyn Ismael Sr., Alan Risnier, and for all souls, dulot kan Buban family. Grace, dulot ni Raymond Mendeville. Maria and Rogelio, dulot ni Alan Manzanillo and family. Lourdes, dulot ni Felisa L. Del Rosario. Felisa and Antonio Sr., dulot ni Jennifer A. Lopez. Facundo and Fe. Antiquio and Catalina, dulot ni Dilia Villano. Rose, dulot kan Panganiban family. And for all souls, dulot kan Buban family. Melchor, dulot ni Salve Omibog. Nicolas, Christine Shana, Nilda, dulot ni Anonymous. Resurrection, dulot ni Ads and family. Rodolfo, dulot ni Amelia Lumabi. Ledwina, dulot ni Meg Los Baños. Jose and Juliana, and for all souls, Felipe, Renato, Noel, and Alvin, dulot ni Melwi Racho. Banwanin Diyos, tindugpuan gabos sa sinawiton niya ito na awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa aga, sa tuya pong ipagsiselebrar ang dakulang fiesta kan pagkamundag ni San Juan Bautista, the Nativity of Saint John the Baptist. Asin dahil dakula po ining fiesta, an banggi bago kaiyan iyo an misa vigilia. This is the Vigil Mass of Saint John the Baptist. Puunantaan sa tuyang selebrasyon, ako untaan sa tung mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo,
kagurangnan maherak ka. kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Dios sa kaitaasan. Kamulawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katalinongan, sa mga taon mananayan mo. Inoamami ka, inarugawin ka, sinasumami ka, pinapamuramay ka, pinapasalamatan ka, uligan ako namang kamurawayan, kakurangan ng Diyos sa denalitan, kasalama ka mga, kakurangan aking Panginoong Jesucristo, kakurangan na Diyos, Cordero kang Diyos, aking Panginoon. Ikaw na ang mga kasalanan ginawa, mayroon di kami. Ikaw na nagpapalag ng mga kasalanan ginawa. Ako ay samang pakilahero. Ikaw na nagtutukaw sa kapanalan, mayraki kami. Kay kasalanan, likas na karuangan, likas na nurong kalangan. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, warasan namimibi kami, na ang sa imong pamilya maglakaw sa dalan nin kaligtasan, asin sa pagsunod kan mga patanib ni San Juan Precursor, makaabot na ligtas sa iya na hinulaan niya. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kang tataramon. Himatir niya ito ang inat na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Himatean nindo ako, mga kapuruan, maghinanyog kamo, mga harayong banwaan. Nasa tulak pa ako, nasa hawak pa kan sakong ina, inapod na ako nin kagurangnan. Inapod niya ang sakungaran, ang sakong nguso ginibo niyang matarom na espada. Sa anino nin sa iyang kamot, tinago niya ako. Ginibo niya akong mapanas na pana. Sa iyang sarungan, tinago niya ako. Sinabi niya sako, ika ang sakuyang surugoon, Israel, sa imo ako pagmumurayon. Alagad ako nagsabi, sayang ang sakuyang kapagalan, ang sakuyang kusog, ginamit ko na daing kapakanan. Alagad totoo na ang sakong katanosan nasa kagurangnan. Ang sakuyang balos, nasa sakuyang Diyos. Ngunyan, olay nin kagurangnan na naglalang sako, puon pa sa tulak nin sakong ina. Tanganing maging sa iyang susugoon, tanganing si Jacob ibalik ko sa iya, asin si Israel matipon sa iya. Huli ta ako inuomaw sa mataning kagurangnan, asin ang sakuyang Diyos, naging sakuyang kusog, olay niya. Magian ang bagay na ika maging sakuyang surugoon, tanganing bangunon ang mga tribo ni Jacob, asin ibalik ang mga natada ni Israel. Itataotaka na liwanag sa mga banwaan,
tanganing ang sakuyang kaligtasan makaabot sa bilog na kinaban. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako, sa imo buhay ko dinadaramo sa kaugmahan. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako, sa imong buhay ko dinadara mo sa kaugmahan. Diyos, hilnga ang puso, ara mo mga gibo ko gabos, ako inaagaw mo sa kagadanan asin karaatan. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako, sa imong buhay ko dinadara mo sa kaugmahan. Sain ako paduman, kung sa kaitaasan yaon ka, lumupad sa sirangan, sa irarom kandaga, yaon ka duman. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako, sa imong buhay ko dinadara mo sa kaugmahan. Ang buhay ko midbid mo, linalang mo bago mamundag, pano nin kadikloma na yaon sa tulak nin sa kong ina. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako, sa imong buhay ko dinadara mo sa kaugmahan. Ngangalasan gibo mo, magayon sa langit na paghilingon, minsan kuman bilangon gabos na bituon, yaon kaduman. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako, sa imong buhay ko dinadara mo sa kaugmahan. Himatay niya ito ang kaduwang babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles, si Pablo nagsabi, hinali asin isinangli na hadi si David, dapit sa iya sinabi ining kaumawan, naku ako si David, aki ni Hesi, lalaking uyon sa puso ko, uutubon niya ang gabos kong kabutan, sosog sa panuga, sa iyang kapag-arakian, kinuanin Diyos ang paratubos para sa Israel, si Jesus. Bago siya dumatong, itinukdo ni Juan sa bilog na Israel ang sarong bunyag, tanganing sinda magsolsol. Asin kan siya haraninang magadan, nagsabi, si Isay ako sa paghuna nindo, iyan bako ako. Hilnga nindo, takasunod ko madatong ang saro na ako, nadai maninigo na maghubad kan sa iyang mga sandalyas. Mga tugang, mga gikan ki Abraham, asin kamugabos na may pagkatakot sa Diyos. Sa saindo, ipinadara ining tataramon nin kaligtasan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, sa piling mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Uminabot ki Israel an panahon, asin lalaki an sa iyang inaki. Naisihan kan sa iyang mga kanatad, asin kadugo, ang dakulang balaog na itinao sa iya kan kagurangnan, asin sa indang ikinaugma. Sa ikawalong aldaw, pinagsirkunsidaran aki, asin sa indang nginaranan na Zacarias, arog kan ama. Alagadan ina nagsabi, bakong Zacarias, kundi Juan ang ingangaran sa iya. Sinabihan siya ninda, mayo sa imong mga kadugo, ang inaapod sa ngaran na Juan. Sa paagi nin mga pasabot, hinapot an ama kung ano ang buot niyang ingaran. Naghagad nin masusuratan, asin nagsurat, Juan ang sa iyang ngaran. Gabos nagngaralas, asin tulos man si Zacarias nakataram, asin nagumaw sa Dios. An gabos nakataraid, inabtan nin pagkatakot. An bareta nakabalangibog sa bilog nakabubuludan sa Judea. An gabos na nakadangog, rinimpos ang mga bagay na ini sa saindang mga puso. Ulay ninda,
Ano daw ang maaabtan kan aking ini? Bako daw na ang kamot nin kagurangnan, yaon sa iya? Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-oma sa imo, Kristo. Giraray, ngunyan po iyuan Vigil Mass, misa sa Vispera, kan solemnidad kan pagkamundag ni San Juan Bautista sa aga. Kadaklan po sa satuya, pamilyar ki San Juan Bautista, we will easily recognize his image, nakasulog ning animal skin, halabaan buhok, may daradara kun minsan na shell, dangan may kurokarga kun minsan na sarong lamb. Why this symbolism? Asindig di sa albay, tulo ang parokyata na inginaran sa iya, ang tabako, ang kamalig, dangan idagdag ta ang hobilyar, although ang pigrurumdumduman so ikaduwang piyesta, ang sa iyang beheading. John is among those figures in our calendar na dakul ang piyesta. Kadakul po, kadaklan kan mga santo, pigsararo sa ng piyesta. Pero si Jesus, si Maria, si Jose, nagkakapiraan mga piyesta, idagdag tapo si Juan Bautista. He is given 2 feasts. This one, his nativity, pakamundag, and the second one is his beheading. Why this importance? Natatagrabe ang atensyon ta ki John the Baptist. Anong igwa? That is a correct question to ask, especially on the vigil, dahil si John the Baptist po is a central figure of our salvation history. John the Baptist is the last prophet. Siya ang huring propeta kan Old Testament, and he leads us to the New Testament. Yan po ang sa iyang kahalagahan. He bridges us from the Old Testament to the New Testament. Balikan ta po ang Ebanghelyo, tanganing ipaliwanag. We will remember that the circumstances of the birth of John the Baptist was unusual. Kan binaritaan po ang mag-agum na gurang na Zacarias sa Isabel na magkakaigwasindang aki, ay tanag-ulok ang mag-agum. Sabi ninda, gurang na kami, di naman garo kami magkakaaki, ay tanagbados. Asin, pakapangaki po kaini, dahil da isinda nagtubod na daingo na nakataram si Zacarias, and later on, kan ipinangaki na ining aki, nakataram siya giraray, asin ang nginaran sa iya is John, Juan. Siguro igwa po sa Indodigdi na ang ngaran John, o may kapamilyang John. It's a beautiful name. It means maugayon ang Diyos, mahihirakon ang Diyos. It was named to him dahil nga ni daipiguhuna na ining mag-agum na gurang magkakaaki pa. And towards the end of the gospel, there was a question. Sabi kan mga kapitbahay, sabi kan mga tawong nakapalibot duman, what will become of this child? Ano daw ang igwa sa aking ini, nataarog ka ini ang circumstances surrounding his birth. Kakaiba ang aking ini. Asing tama mananggad, kan magdurdakula na si Juan, binayaan niya po ang sa indang harong, nagduman sa disyerto na buhay nin simple. Binayaan ang sa iyang normal na pagkabuhay duman sa banwa, and he clothed himself with animal skin and eating food from the wild, locusts, insects, fruits from kung sain sa makakaduman. Asin niya sa duman, nagpapangadji, nagkukurahaw siya, inaapudan niya ang mga tao, sabi niya, madatong na ang Mesiyas. This Messiah that we've been waiting for, He is almost here. He is about to come. Kaya mag-andam kamo, and you will be familiar with His words. Sabi niya, tanuson ang mga dalan, patagon ang kabukidan, linigan ang puso, baguhon ang buhay. Sounds familiar? Kinakanta ta ini pag-Advent. Tanuson ang mga dalan, patagon ang kabukidan, linigan ang puso, baguhon ang buhay. These words are from John the Baptist.
Dahil siya po ang nagpipreparar, dahil madatong na ang Mesiyas, he was the immediate preparation committee. So we have a special name for him. We call him precursor. Nanginginutan. Bago mag-abot ang bisita, siya ang tagapanginutan. Asing dahil nga ni po kaining integridad ni Juan, dakul po siyang naging mga parasunod. And they were asking to be baptized by water. Kaya may image sa ninshell. Pag nakahiling po kamo sa Catholic imagery ninshell, that is a symbol of baptism. John the Baptist, in his images, would usually be holding a shell. Dahil ang pagbunyag niya, iyo ang ginigirumdumta, pero sabi niya, may masunod sako, mabunyag sa bako sa tubig, kundi sa espiritu. Sabi niya, bako nga ni akong maninigong maghubad lamang kan sandalyas kan masunod sako. Bako ako ang importante, kundi ang masunod sako. He must increase, I must decrease. Asin sisay ining sinasabi niyang madatong. One day, he was by the Jordan River baptizing people, asin nagdangadang ang pinsan niya, si Jesus. And you know what he says? He tells his disciples, "Uya ang kordero kan Dios. Behold, the Lamb of God." Familiar words, because at the Mass, we say that. Before we receive communion, the priest will hold out the bread and the wine, and the priest says, "Behold, the Lamb of God." Ang mga tataramon pong iyan, hali po yan kay San Juan Bautista. One day by the Jordan River, he saw Jesus and he said, "Behold, the Lamb of God. It is Him who takes away the sins of the world." What a beautiful day that was for John. Midbid niya na bako siya ang bida, kundi ang kagurangnan. Magayunon po ining mensahe para sa tuya ni Juan. We live in a world where people would like to be noticed, especially on social media. Hindi na tayo sanay na mahiyain, ayaw na natin ng pabebe. Mas gusto ta na nahihiling kan gabos, mag-post, manotice, dapat dakulan hearts, engagements, wow reactions. We want to be seen. But if we like to be like John the Baptist, we don't need to be the center of the attention. We can live honest lives and kind lives, and we can let our lives speak, witnessing not by words, but by our lifestyle. And hopefully, pag nahiling kita kan sa tuyang kapwa, mapahapot sinda. Nata daw taarog sa kaiyan. Simple, mabuot, pasinsuso, mapinatawad sa indaw yan hali, sisay daw ang sinusundan kan tawong iyan. Maaraman lugod ninda kung sisay that we are following Jesus. Let us pray in this Mass that we may become like John the Baptist. Maisabuhay talugod ang pagiging Kristiyano na may buhay na may integridad, naggigibukan karahayan dawa mayong nakahiling. Tanganing pag nahiling kan sa tuyang kapwaan sa tung pagkabuhay, we can lead them to Jesus. Our lives should also be pointing to the Lamb of God, such that when they witness our lives, they will know, yan ang sinusundan ko. Si Jesus ang sinusundan ko. With the many personalities and figures that we follow on social media, we hope that the most important person we follow is Jesus. Saint John the Baptist, pray for us. Let us now rise. Asin bilang kasimbagan sa tataramon kan Dios, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin kaya sa Kristo aking bugtong niyang kagurang ta. Ipinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong,
Uminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat. Alis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Halid duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ning mga santos, sa pagpatawad ning mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ning laman, sa buhay na daing kasagkuran. Tukaw po, idulot taan sa tong mga atang. Idinudulot niya mo ang narakasin at tinapay na ninaking kagaya. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akon mandugot kan kagurangnanan atan sa imong makamot, para sa kaumawan asing kamarawain kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying hilnga, ang mga atang na idinudulot kan sa imong banwaan sa solemnidad ni San Juan Bautista. Asinwarasan na kaming nagsisilibrar kaining misteryo, magsunod sa gawi nin dapat na paglingkod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initias mi na sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa iyang prekursor na si San Juan, naguumaw kami kan sa imong kadakulaan, tapinabanal mo siya sa iyo-iyuhing kaumawan sa mga namundag sa kababaihan. Siya sa pagkamundag, nagdaranin dakul na kaugmahan, asin da ipangani namumundag, nagugma na sa pagdatong kan kaligtasan nin katawuhan. Siya sana sa gabus na mga propeta, ang nagtukdo kan kordero nin pagtubos. Asin man sa pagpabanal kan nagbubulos na tubig, binunyagan niya ang mismong kagibo kan bunyag. Asin nagkanigong magpahiling kan pinakahalangkaw na pagsaksi sa iya sa pagpabulos niya kan dugo. Kaya, kaiba kan bertudes kan kalangitan, padagos kaming nagaharubay sa imo, digdi sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan,
Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kansya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo kagurangnan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo't hiwat ipinapaya, sa kunay ka Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon, han sa mong Obispo si Joel, asinan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, ina nindanay na pagtabang. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, si San Juan Bautista, hasinan gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kordero. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ang samong kakanan sa roaldaw, itaong mo sa muyang mo. Asin patawadin mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa mga. Asin hari kami pagdara sa sugo. Kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan.
mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitis sa imon kadea na sinan kapangyarihan, siring manan kamarawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, caherati nami. Cordero kan Diyos na nagpapala, ang mga kasalan kan kinabang. Miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Ave kami in Uya an kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigunay ka magdagos sa kuyang arong, alagad magtaram ka sa nasinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. tinapay ibuhay. Ang sakramento itinusay sa pagbabanalkan sa himasimpaan. Tanda ka
mamibi kita. Kagurangnan, an malinaw na pamibi ni San Juan Bautista, magantabay sa samong mga nabasog kan banal na sakripisyo. Asin siya na nagbareta kan kordero na mapasan kan samong mga kasalan, maghurot samo na magin maninigo sa saimo man sanang aki. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, darahon an kapwa pasiring ki Kristo. Salamat sa Diyos.